Herkese merhaba. Bu videoda size Scratch'ten nasıl sesli bir konuşma yapılacağını göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce bir diyalog yapmak istediğimden 2 tane kukla yapacağım. 2 tane kedi olsun. Kopyasını çıkart diyorum ve ikinci bir kedimiz oluyor. Ama bu kedi göz teması kurmalı diğer kediyle. O yüzden kostümlere geçip yatağa çevir butonuna tıklıyorum. Böylece İkisi birbirine bakıyor olacak. Şimdi eklenti ekli butonundan metinden sese iyi seçiyorsun. Sonra bir deneme yapalım. Örneğin kukla 1 başlangıcı tıklandığında konuş merhaba. Bakalım ne olacak. Merhaba. İşte böyle. Şimdi devam edelim. Benim adım Ali. Özür dilerim, büyük harfle yazılması gerek. Ali. Seninki ne? Şimdi bakalım. Merhaba. Benim adım Ali. Seninki ne? Tabii Türkçe Scratch'in ana dili İngilizce olduğu için Türkçeyi pek iyi yapamamışlar. Yani bunda suçlayacak bir şey yok. Ama şimdi dili İngilizce ayarla diyorum. Başlangıç butonu tıklandığında ne kadar saniye beklesin? Bir 10 saniye beklesin. Sonra konuş. Hello. Çünkü bu İngiliz olacak. Hello merhaba demek İngilizce'de, bilmeyenler için söyleyeyim. I don't understand what you are saying. Şimdi bilmeyenler için tercüme de edeyim. Ne dediğini anlamıyorum diyor. Understand, anlamamak. What you are saying, ne dediğini. Şimdi bakalım. Merhaba. Benim adım Ali. Seninki ne? Çünkü aslında burada minik bir hata oldu. Çünkü en başta bütün karakterlerin dilini İngilizceye ayarlıyor. O yüzden sonra kendininkini İngilizceye ayarlamalı. 10 saniye bekledikten sonra İngilizceye ayarlayacak. Bakalım şimdi nasıl oluyor. Merhaba. Benim adım Ali. Seninki ne? Ve şimdi de bir şey unuttuk yine. Hello. I don't understand what you are saying. Kukla 1'inki de Türkçe olmalı. O yüzden Türkçe yaptım. Merhaba. Benim adım Ali. Seninki ne? Anlamıyor. O yüzden bekliyor birazcık. Hello. I don't understand what you are saying. Ve bunları aynı anda yapmak istersen de böyle yapabilirsin. Türkçesini yapmak istersen.
Hello, I don't understand what you are saying. Stand. Özür dilerim. Bunda da aynı şeyi yapacağız. Bu kalacak merhaba diye. Benim adım Ali. Bir harf yazalım. Seninki ne? Şimdi bakalım. Merhaba, benim adım Ali. Seninki ne? Hello, I don't understand what you are saying. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.